Evo, da čovjek da ne veruje. Svratili smo u prodavnicu da kupimo nešto, usput da gricnemo, zato što nismo uspjeli još da promijenimo njihove lare. Međutim, žena koja je radila tamo u Hanuma, upoznali smo se, ispričali, kaže, ej, možete da ostanete kod mene, a evo moj prijatelj pokazat će vam, neko divno mjesto, ovdje je neki manastir, crkva gore, neko jezero, safari. A ispostavlja se da je čovjek glavni šumar za Kavkaz i čovjek evo vodi na svojim džipom da pokaže jezero, da pokaže mjesto gdje možda se kupamo i da uživamo, i gdje ima izvore i gdje ima sve za takve avanturiste kao smo mi. Evo negdje stižemo, evo kakvo jezero. Evo mi obilazimo okolinu, tu gdje nam je Hanuma i njen prijatelj Momiko, glavni šumar, predložili da zanočimo. To je stara neka crkva, vidite stari kamen, svuda malo onako sablasno deluje. Ovdje je plac i deo kuće gdje su nam predložili da noćemo. Razmislit ćemo. Tamo u pozadini jezero, stari put, sve zaraslo nekom rastinju, znači džungla i mi obilazimo i evo put, onako malo sve čudno, idemo u obilazak da vidimo koja je to tvrđava i koja je to crkva. To je šumski gruzijski pas. Došao da si upozna sa nama, vidim, mnogo je lijep. Vidite, neka rasa, neki kavkaski džukac.